Inzoga ni mu cyurabuhoro. Iyi mvugo abasheshe akanguhe bose bayibwiriramo abato ngo birinde isindwe. Muti ese yaturutse hehe? Yakomotse ku nzoga mu cyurabuhoro wo ku Gasoro na Mutende yahaye ingabo za Mibambwe Sekarongoro ahasaga mu mwaka w'1400. Mu cyurabuhoro uwo yari umugaragu w'umunyanzoga wa Mashira agatura ku Gasoro na Mutende mu Nduga. Ubwo Mibambwe Sekarongoro arwanye n'Abanyoro batangiye kurwanira mu Kabusanza ka Runda na Gihara muri Rukoma. Barakotana cyane, Abanyarwanda batirimura Abanyoro babageza Inyagisozi Cyangoma mu mayaga ya Mugina. Bagandika aho ngo baharwaniye amezi 2. Abanyarwanda bari bateye Abanyoro babaturutse inyuma, nicyo cyatumye babatsindira mu Bwanamukari. Ni nacyo kandi cyatumye abasigaye muri icyo gice cya Butare ari inkomamashyi bitwa Indara. Niryo jambo ryamamaye mu Rwanda kugeza n'ubu, bakagira bati ni zo ndara izi. Baba bacira umugani ku Banyoro basigaye mu Rwanda. Nuko Sekarongoro amaze kunesha Abanyoro, umujugujugu umwe, bageze ku Gasoro na Mutende, Abanyarwanda baragaruka. Nibwo uwo mugabo mu cyurabuhoro w'umunyanzoga wa Mashira yumvise ko Sekarongoro n'ingabo ze bamaze gucumbika mu Mutende. Akoranya abantu abikoreza inzoga yari abikiye Mashira, bazishyira Sekarongoro n'ingabo ze, ngo akaba yari anamaze gukomereka. Mu cyurabuhoro amaze gutura inzoga, Sekarongoro abona ko ntacyo zamarira ingabo ze, ategeka ko bavoma amazi menshi bakazifungura. Ingabo ze zikwira imihana, zisahura imivure, basukamo za nzoga, baranywa, bagarura ubuyanja. Babona gukomeza kurwana n'Abanyoro, ndetse amaherezo barabanesha. Nuko Mibambwe amaze gutsinda Abanyoro, atumiza mu cyurabuhoro ngo amushimire, amugabire mayaga n'inka zitwa Indorero. Kuva ubwo mu cyurabuhoro aba umugaragu we. Aho umwami amariye kugarura Nduga yose, Mashira amaze gupfa, ibintu bye byose abigabira mu cyurabuhoro. Abikiriramo, abibyariramo, aratunganirwa. Guhera ubwo abantu banywa inzoga nkeya y'ineza n'ituze, bati twanyoye inzoga ya mu cyurabuhoro, hanyuma turikubura turataha. Ubwo rero bakaba bagereranya iyo nzoga na ya yindi mu cyurabuhoro yahaye Sekarongoro n'ingabo ze, ariko kenshi na kenshi bivugira gusa ngo twanyoye mu cyurabuhoro. Ibi twabikuye mu gitabo cy'ibirari by'insigamigani ku rupapuro rwa 56.